Мича ва из? Хьавалар? Та ша Ӏобохкаш латташ котамаш мо. Фу дир ша? Давай. Давай. Вале, вале, кӀаьнк, вано. Мишта вийнав, я вау. Ай. Мича ба уж? Вале! ДӀаяккха канистр, дӀаяккха! Вале, канистр, дӀаяккха! Вале, канистр, дӀаяккха! Де, да, да, вале. Хьажал. Хьажал. Я цӀи яри. Асу. Я, ха, ерсун, хуциш. Аша, вай. Хьамди, хьажал, баттир бӀаргагой. БӀаргагой. Идрис бӀаргагой. Короче, хьалха хинна партия 44, хьалха вар. Эспейн да хьалха хинна дац, хьанзар да. Хьанзар да, давай, давай. Сона сай волаш са хет цига са брат Адам котваьнна, ай? Азар шера латта. Аз веа хой. Цхьаккха спортзале цхьана ах веза, укхаза хьа ах ма. Адам, шу вейт мала. Конкретно кугиш. Машалла, машалла. Масса ван усна хо.